Rodri, allet ti esbonio a dangos yr app iPhone Eisteddfod? Ok. Mae'r app iPhone Eisteddfod. Dyma fo, dyma beth sy'n gallu gweld y sgrin. Hold on. Weithio chydig bach yn arall yn dod fyny efo'r gwybodaeth, ond anyway, nawr ni fynd at y map yn syth. So, ti'n rhestru lle wyt ti, A to Z. Mae'r holl stondinau yn fan hyn, so dwi'n bod eisiau mynd i babell y dysgwyr. Mae'n mynd yn syth i fanna, dangos o ar y map. Ti'n lle edrych ar fanna, sefyd yn ôl ymlaen. Mae jyst yn fap gymaint gwell a haws i ddefnyddio na unrhyw fap papur neu a ti'n gorfod ffeindio rhyw fap yn rhywle. So mae hwnna, hwnna di'r peth dwi wedi ddefnyddio fwyaf. Yr unig beth falle ydy bod pan ti'n ti'n gorfod cael y gair yn iawn, dwi'm yn siŵr os mae posib chwilio amdano fo. Falle bod posib chwilio am pa beth i ddysgwyd, dwi'n gwybod, heb drio ni eto. Pa bell... Na, dim ond digwyddiadau sy'n cael ei... sydd yn efo. Ond, ie, mae'r digwyddiadau'n greit hefyd. Dwi'n meddwl efo'r rhai pethau efo nhw, dyna ddim wedi cael yr holl wybodaeth eto. Fel, beth bwysig. Dydy cyfarfod dwi'n neud yn efo, ddim yn efo. Pnawn dydd Gwener y babell cymdeithasau. So, dydy hynna ddim yn broblem. Mae jyst yn dangos am yr anodd diafallai gael yr holl wybodaeth ar rhywbeth flin. Ond yn deud bod yna 800 o ddigwyddiadau arno fo. So, maen nhw wedi gwneud yn eitha da, dwi'n meddwl, i wneud hynny. Ond mae'r app yn greit. A mae o'n, dydy o ddim yn dibynnu ar 3G neu'n byd, achos does dim 3G yma, mae'n amhosib cysylltu fe'r we ar y ffôn. Yeah. Felly mae'n jyst yn werth yr arian, dwi'n meddwl. Gwych, diolch o'r di.